Saksikan video ini sampai habis dan jangan lupa di subscribe dan tekan tanda lonceng sebelah kanan bawah video ini. Oke, dilanjut. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat siang. Oke, Bapak Ibu, kita bersyukur sekali hari ini kita berkumpul untuk melihat satu konsep informasi di mana informasi ini sangat penting sekali untuk kesehatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat siang, salam sejahtera buat kita semua. Saya Jamal Ibrahim, saya seorang dokter dan saya kembali ke kota kelahiran saya, Makassar. Tepuk tangan dulu buat Makassar. Ya.有很多人现在这个颈椎这个地方摸上去都是凉的。 那说明我们的血液循环是不好的，一定要保护你的心脑血管，不然的话会有很大的危险。Kalau bagi teman-teman yang pegang di belakang batang leher ini suhunya itu sedikit dingin, Anda harus betul-betul perhatikan resiko dari penyakit kardiovaskuler, terutama pembuluh darah di otak. 第二个，我们来测试一下我们的颈动脉的转动能力。把我们的手放在我们的后背，放得越高越好。然后转动自己的头，能否看到自己的指甲？能看到的，就说明是很健康的；看不到的，您的肩膀、肩周、骨骼关节都出现了问题。Hal kedua yang bisa kita cek untuk diri kita, Anda menengkukkan tangan ke belakang, ya, nempel di belakang Anda. Coba menoleh ke belakang, kelihatan tidak jari-jari Anda? Kalau Anda tidak bisa melihat, itu menandakan bahwa sendi bahu tulang-tulang Anda itu sudah bermasalah. 左手右手都要试哈，这个是检测哪边容易得中风的。 Kiri kanan semua dites ya untuk mengetahui indikasi resiko bagi kita mendapatkan resiko stroke, Bapak Ibu. 很多人是看不着的，或者能看到的脖子也会很痛，这说明我们的骨骼出现了问题。Banyak orang saya percaya tidak bisa kelihatan. Kalaupun dipaksa untuk noleh, hasil lehernya itu sakit. 回家之后洗完澡之后不穿衣服的时候去做这个演示，这个是最精准的。动作越到位的，说明我们越健康；越不到位的，一定要多锻炼锻炼。另外要检查一下我们的血。马卡萨，德布丹，德布丹，马卡萨。